Młyn. Oni na jeseni zdrecha Konrada Kowalści miesma pisała taci raport o aktywizmie młodych kaszebów. Znaczy na jeseni jest magłe prezentowała, a pisała tak przez lato. I w tym raporcie o aktywizmie młodych kaszebów jest całe pierle, między innymi na tym, co jesteśmy uczyli, na takim zetkaniem, co się nazywało Stygnąc miesiąc, przyjdą tam młodych ich łeciama kerybiunci. To było 3 łże kwiata. Łoni w Kartuzach. To było takie zetkanie dla uczniów ze strzydnych szkołów, co się uczą kaszepścigłe i oni brele udział w nagrywaniem audiobooka do książki Stygnąc miesiąc Karoliny Serkłewści. No i przełeranzu promocję tego audiobooka, to oni im dele pogadać z prowadnikami dyskusjów w formie World Cafe na tym sparłączone z kaszebizną, prawie z przyjnotą kaszebizny. I to było takie odniesienie do instytucjów przede wszystkim i oni mieli gadać jakieś swoje postulaty, jakieś swoje pozdradci, jak to miało wezrzeć. I przez ta narzuconą formę to mogło tak wezrzeć na jakieś takie pretensje, jakieś postulaty, ale bez jakiegoś działania. Ale prawie dlatego, żeby pokazać, co sami młodzi dziś dnia robią w kaszebiznie, w kaszebści sprawie, to też powstał ten raport. Ale prawie wychodzące od tego zetkani i od tych brekwewnotów, o jakich oni wtedy gadali, to pod tym pozdrzadkami zdrzele, co oni robią, na jakie brekwewnoty oni odpowiadają. I tak tery, widzę jak po roku jem zazdrzył jest rys do tego, jak to opytkanie przebiegało, bo jem zrobił nagrania, jakim tam był. No to jest też opisane mniej więcej to zetkanie w samym tym raporcie. Są też płodywci z rozmaitych starnów, dobrą relacją możecie przeczytać na starnie mojej strony.com. Tam ten artykuł się nazywa Głos młodych, głośno a wyraźno uczeti. Będzie jakoś tak, taki jest tytuł tego artykla o tym zetkaniu. No ale prawie jem też zazdrzył do tego, co było w tym raporcie. I my tak z Konrada sobie wyapartnile 4 takie zjawiska, o jakich oni gadali i jakima by szło podrechować te ich tameczne postulaty. I sobie tak pomyślę, że to by była dobra leżność, żeby zrobić z tego taką mini serię na karnel. Bo przydny brekwewno to jaci młodzi kasiebi widzą w związku z wspólnym budowaniem przyjntoty kasiub w zjawiskach może podrechować jak płewyga rym modernota atrakcjowość. No to ten zylek bandze łeti płewydze i łetim, co w tym raporcie stoi prawie we płewydze. I odczytum. W kaszepścim dole Macieńku w oryginał polści. Brekwewno ta płewydzi wyrazele w postulatach łekłe ma podędzeni do nyłyci promocje ziewi kaszebizny, a tyś rozemny głę podimani dzejaniów wedle tacich jiwrów, jak falszewi, jak krzywdzący stereotypy wedle kaszebów, a tyś drangłesce zrzeszony z dzejaniem algorytmów na spoleznowych mediach. Chodzi o to, żeby do piastowania kaszebskwesce płetkadać jak do sprawy w jawernym interesu spolezne, a nie bluz, jak jakiegoś hobby, albo regionalnej ciekawinci. No tak wracające do tej tematy płewedzi i całe oni gadele, to mnie się zdywy, że mieli recht, kureszcze ze wszystkim, jak co oni gadele, to oni mieli recht i z tyma szkolekama we wiele punktach jem zgłedą, może nie z każdym jednym postulata. Niektóre te postulaty może przeczytać, bo taki fanpage
miesiąc przynnota swech młodym na Facebooku, może sobie przeczytać jakoś dokładnie te postulaty, one tam ktoś je udokumentował. Ale sama ta pływyga, jak chłodzi, no to je pewnie taci picy do tego, że no w takich starszych pokoleniach to się pojawi taci podchydani do tych kaszepskich zajmów, no prawie jak do hobby, albo do taci regionalnej ciekawinci. Jak mam być tak szczery, jak mam tak prawdziwie rzeknąc, to mnie się zdywy, że to je przepadło nawet kaszepsko-pomerścigo zrzeszeni. I tu nie mam na myśli całego zrzeszeni, że każdego jednego party, bo to trzeba słychać choćby profesora Cezara Webrachta prądzyńskiego, jak on kiedy, że każdy part kaszepsko-pomerścigo zrzeszenigo to jest taki apartny świat, to jest taka apartna specyfika i to nie może tego wszystkiego mierzyć jedną miarą, jo. No i w partach to jest prosto rozmaite, bo tam są rozmaite ledze i tam są rozmaite rozrzeszenia przejmianty, ale jak gdym, że je jako postawa kaszepsko-pomerścigo zrzeszenigo, no to mam na myśli te centralne władze i mam na myśli jakiś taki łeglowy dzejani, całego zrzeszeni, no tak naprawdę nie jest jedną organizacją, ale tam to jest bardziej skomplikowana struktura, ale również są tacy dzejania, jaci tak oficjalno powiedzmy całe kaszepsko-pomerści zrzeszeni, a nie jakiś konkretny party. No i wedle mnie to jest pewnie tak, że to kaszepsko-pomerści zrzeszeni tak rozumiony, te centralne władze i ten łeglowy zgryw, kaszepscy zajmy, kaszepscy sprawy z dnia traktują prawie jak no co stacigo w Dredzi Rydze. Co stacigo taką regionalną ciekawinkę, a w pierwszej Rydze je uchływanie zrzeszeni. I w pierwszej Rydze je integrację partów zrzeszeni, integrację należników zrzeszeni, spełniwanie takich celów organizacje, a nie osiąganie celów dla kaszebizny. I myślę, że to jest do zrozumienia, no bo jakie to jest taką wielką organizację, to jest wiedzieć, że pojawi się pewna biurokracja, że pojawi się no takiego musu, kunsk takiego musu, żeby równać, utrzymać ta cywilizacją, żeby utrzymać ta organizacją jakby w takiej jednoce. Ale na to idzie wiele sił i myślę, że jak te siły zostaną na to wedune, to wiele tych sił na działanie w jakichś takich konkretnych celach, które by miały, które by no, sformułowały jakieś cele dla kaszebizny, dla kaszebskiej kultury, dla kaszebów. Tego feleje i zrzeszeni jak no te centralne władze bardziej dzieje dla zrzeszeni go i bardziej się zajmą same sobą jak kaszeba ma. No bo ja myślę, że równo k nim wszystko, ja ci rolę bez zrzeszeni nie chciało przejmować, nie to zrzeszeni nie równa się kaszebę. I nie wszystkie sprawy, które są sprawami zrzeszeni, są interesem kaszeb czy kaszebów, ale no prosto wynikają ze specyfiki tej organizacji. I myślę, że to trzeba rzec, że czasem jakby coś nie weszło zrzeszeni mu i czasem jakby zrzeszeni doznało jakieś straty, to jeszcze nie znaczy straty dla kaszebizny. I bo kaszeba, kaszebstwo, kaszebizna to jest wiele więcej jak zrzeszeni. A co do tej pływydzi, to już myślę, że to jak najbardziej wystąpiło tysiu młodych, tysiu ledzy niezrzeszonych, że oni czasem ta kaszebizna traktują jak no jakiś hobby, że oni do tej kaszebizny podkładają, że to jest odkrywanie swojej juwernoty, może to być odkrywanie swoich korzeniów,
ale ni w jedno sa pokazywo taci myśleni, że że to jest taka sprawa, jaką wyrca zajimać i że ona je w interesu spłelezne. Lede do tego tak podchydają, że prawie, że to ich jakoś może przecygnało, co to się ciekawie, bo potem je ta atrakcja jest, ale to będzie w slidnym dyleku tej miniserie. Albo to z ich przecygnało, albo że oni poszukiwają sami siebie, ale w tym sztuce czasa feleje ta cigłe pomyśleni, że ty kaszebizny trzeba zajmować, bo to jest jakiś skierp, który trzeba uchływać, który trzeba rozwijać, jako spadkłewi znajaci nie może zapłemierściec. I ta cigłe myślenie też feleje, chłecy. Myślę, że tu jest bardzo łatwiej je łeb sandzywani, nie? Tu jest bardzo łatwiej łeb sandzywani, jak sa zdrzyna to z jednej perspektywy. Moja perspektywa na przemiar to jest przede wszystkim zdrzeni na działania, jakie ma języka, jakie ma rozwój języka, jakie ma działanie dla umocniwania poliwalencji tego języka, to znaczy, żeby on był dowezweskany w rozmaitych sytuacjach, żeby w rozmaitych yrtach tekstów zapławił, żeby jak nowicy placów, remów, prawie to bardzo tyś poresiony, żeby jak nowicy remów na taka się biznesa odmikało, no prawie na język. Ale ja myślę, że bardzo łatwiej jest rzec z perspektywy tego języka i pomijać to wszystko inne, co się dzieje. I nie widzę z tego, że no nie wszyscy ledze muszą być filologami, jo? I nie wszyscy ledze muszą achnąć kaszebizna. Po prawdzie. Mnie kaszebizna najbardziej obchodzi, nie? Ale jak są taci kaszebi, co no prosto mają tyle jakichś tam sprawów. I akurat nauka rodnej mowy no nie jest tym prioryteta, jo? Może bardziej im chodzi o to, żeby pochodzenie kaszebści nie rzeszyło się z jakąś dyskryminacją, której może człowiek doznawać na przemiar w internecie. Żeby jakiś tam kaszebizmy, jakie się pojawiają w getce, nie rzeszyły się z jakimś wysmiewaniem, a w cik są łebindy, gdy zostaczyła się zderzy. Żeby na przemiar, nie wiem, rzekniący historie rodzezne nie rzeszyło się tyś z jakimś tam ustegływaniem, że wita, jak to się tam gidy, że to jest ci starkłewie z Wehrmachtu, nie? Taci rzeczy tyś ledze łeb chłedzą i nie w jedno będzie prioryteta ten język. I myślę, że tu nigle mekłemy go łeb sądzimy, to my musimy zrozumieć, że to, że kto komuś nie zanoligo na tym, co nama, to nie znaczy, że on nie traktuje powyżno tego, co sa tylko kaszebizny szerok rozumiony, szerok pojmony, wicy jak język, wicy jak mowa, nie? Jakby już nie interesował tyś peżna tyma spoleznowymi sprawami, jo? Jakby już nie zajmował peżna tym wezdrzeniem z perspektywy Kaszebskiego Instytutu czy etnotankły, to by miał bardzo wiele do zarzucenia rozmaitym instytucjom, rozmaitym ledzom, rozmaitym zajarzom, że no oni nie działają tyle dla języka jak by mogli, no ale język to nie jest równak wszystko. No i myślę, że zdradzi starne to tyś się pojawi. Jak komuś bardziej zanoligo na tych spoleznowych sprawach, to on może nie dowodniwać tego, co się dzieje w języka. I to nie wiedno jest tak, że nie ma płewydzi, nie? Że nie ma ni żadnych płewydzi, ale bardziej jest coś takiego, że prosto kaszebskie, zajani kaszebści, kaszebsko-pomerskie reśnota, my rozmaity łeblicza i to są taci łeblicza, gdzie we wiele placach człowiek należy jakąś swoją niwa, jakiś swój gun, na jakim on może robić, na jakim on może działać. I dobrze, żeby my jeden dredzigłe nie winowele, nie łebskierdziele, jakiś tam
zascigani płestampu, zascigani płekroku, leno żeby robić swoje. Trzecim, jako z konfrontacji łekłema tego ty się brekwewny myślę. I myślę, że jeżeli mnie, jak no lubetnikowi, kasie pścigo języka, zanoli go na tym, żeby taka siebizna równa ksa pojawiała, no to jemu prawe, czegoś tam oczekiwać od ledzy, ja czym akurat kasiebizna aż tak wiele nie znaczy. Oczekiwać na przemiar, że sa będą uciele tego kasie pścigo, że oni podyjdą prosto pływyżno do sprawy, jakie dla jakiego spartu zajarzów jest tą najpływyżniejszą sprawą. I tak samo ja przejmą to, że jeżeli je za tak fest zazdrza na taka szebizna, na rozwijanie kaszpścigłego języka i odmykanie dla niego, dla tego języka nowych placów, to tyś się przejmą ta krytyka, jeżeli ktoś mnie rzeknie, że no okej, ale tu feleje jakiegoś spoleznowi głowę zdrzeni, na jakieś, nie wiem, podwigywani gospodarci, że może feleje jakiegoś wezdrzeni na podnyszani kompetencjów ledzy, jo. I to ty się kwestie ty płewydzi. Bo pływyga to nie jest blues. Pływyżni traktowani tego, co mnie dobrze wchydy, co mnie tak specyficzno łebchłedzy, ale to jest też pływyżni traktowani tylko szybci spłelezne, tylko szybci reśnote, tyś tych ich dzilów, jaci nie płedzylają moich zainteresowaniów, jaci mają insi, jaci pasje, insi coś im sedzy na sercu, insi coś mają nadbie. I tacich ledzy tyś trzeba traktować pływyżno. To wszystko się składa na ta pływyga. Jo. No i to jest prawda, że feleje czasa ty pływydzi traktowaniem kasie pścigłe języka, jo? Że ktoś wiele łepereje słowa, ale nie decyduje się na łeperowanie słowa kasiepści, no jedno po polsku, nie może kasiepści znaje. Czasa feleje taci pływydzi w rozprywianiem się ze stereotypama, z rozkwestyżaniem dobrego powiedzenia do nauki i wtedy się pojawi no to, co często jest wymieniony, że ten folklor i czasem w tym też feleje pływydzi, ale wedle mnie ten felęg pływydzi w tych rozmaitych partach kaszepskłe, płomierścigłe, dzejaniegłe, bierze się z tego, że nie chcemy jeden dredzigłe słychać, że nie chcemy się czasa łedemknąć na ta dregą perspektywa i uznać, że jest nie zna na wszystkim i uznać, że jeżeli mnie na sercu leży język, to ja mam prawo promować ten język gdzie bądź. I ten ktoś by się nie miał na to obrażać, że jemu próbuje ten język i jemu banda wypominał, że on gdy wiedna po polsku, a nie gdy po kasiepsku. Ale jeżeli komuś zanoli go na jakimś spoleznowym myśleniem, zmieniwaniem leckich postawów, to on ma prawo mnie wypomnieć, że jest w cykle tym języku, ale spoleznie za bardzo nie myślę i mam jakiś stać, nie wiem, elitarny pojedyncy albo coś. My musimy być łedemku i na krytyka ledzy, które tak poprawdze są w tej samej resznoce, które są w tej samej spoleznie, bo to jest ta pływyga. To jest ta pływyga, żeby się na krytyka nie obrażać i żeby ty się wypowiadać. No bo jak my, ci krytycy też nie wypowiadamy i uznawamy, że każdy sam robi swoje, ale jak widzimy, że coś jest leche, to nic nie rzekniemy, no to nie jest pływyżny, nie? To jest jakieś zamykanie się w małych bańkach i felęg ty wespurobete i felęg myślenia pływyżnego felęg poważnego myślenia cały spoleznie kaszepści, tym co się rozwija i cały wespurowece ty resznote. No i tak samo to może w tym myśleć się jako organizacjowe. Jeżeli są taci ledze, a się zderzają, co mają taci pozdrzatk, że
wszystko wzrzeszeniem, nic łekrum zrzeszeni, no to sorry, ale to tyś nie je płewyżni, bo je wiele ledzy, ja ci prosto zrzeszeni nimo nic do zabydowani, a tyś tacich ledzy, ja ci nie mają nic do zabydowani zrzeszeni mły. No bo równak zrzeszeni wiele czasy płeswiący wo na zajmani same sobą, ani nadzaj, ani kaszepści, ani chterdy ledze, be chce czegoś bardziej konkretnego i to je baro w porządku. I myślę, że trzeba bez prosto łedem kłim to łedem kniący, to je ta pływyga, ja ci kaszepski brekuje. Kaszepsko spolezna. No i cały ten no i łeglowy kaszebi. Te myślę, że to jest tyś wyrtni, żeby to wrócić do takich dokumentów, żeby to wrócić do takich raportów i jako z taką znywną refleksja na ich temat powiedzieć. Jo. W postępnym zyliku tej miniserie. Nie wiem, czy to będzie postępny filmik na Karnelu, czy nie, ale zobaczymy. W postępnym zyliku tej miniserie to będzie o Remie. O tym, co ci szkolecy gadali o Remie i jak się do tego odnieść. Sertno rycia jutery.